Ngasidi miya amadi masa matomta maithizari makoina khanjai aidi kemta tawba ngamde aigi ifamda afawa amata oidre aigi tanja ama sungcha chade aigi tungi punsi se pungmam mamle ai karigumba khara tawba ngamgadra ai khangjadre adomna adombu soli khanjarabadi adomna isorbu ikaiba piribani oithokloi haiba wahayasi sizinaba hawkiba namit adudagi aikoi miyabagi khwaidagi mangjaba namit hawkrabani khangjinbiu aikoi punsi mai paknabagidamak karam habit hadokadage haijage yengminasi habit manga asina aikoi miyababu manghali hariba habit singasi thadokduna adomgi tungi punsi phagathanba ngamgani ningsingbiu adomna ngasi afaba habit semhaudrabadi fattaba habit na adombu matomta khudum chansingani fattaba hainabidi thamba irai laibani afaba hainabidi thamba lubani mai pakpa haibadudi thambada waba pangtokpada waba afaba hainabidagi fangani ngasidagi thaloktaba yadraba fattaba habit number 1 complain aina miyoy kyama ui aingonda da thoklise kaigino haina complain tawba ainadi mingonda kemta kaikhide he iswar nangna aigi ifamda ta asumna thokhan birise kaigino aigi nungsirba marupsing khangjinbiu adomna punsida mai pakpa pamlabadi complain tawba lepiu ningsingbiu ramgi mamana rambu sahi taramari bonda thaki adubu ram complain amata tawkide mahaki mafamda pirakpa khudimak lawki adu oragadi adom mai pakpa pamlabadi complain tawbagi habit thadokpiu adubu adom khanglabra miyo amana complain tawriba adu mana kariguma khara tawba ngambadata oigali masana phanjaba yabadata complain tawgali complain tawbuna aikhoigi hakchang phande aikhoigi memory phande stress hormone hengat halli punsi telhalli complain tawbuna soklaba film hena sokchil halli complain tawgi mahutta oina thagatpiu aigi ifamda ohenbiriba sing asigidamak thagatchari haibiu adomgi manakta lairiba sing ikai khumnabiu leitaba sing adogidamak kapkanu adomgi manglan mangphauna nabagidamak adomgi mafamda lairiba sing adu fajana sijanabiu mathangi fattaba habit number 2 compare with others habit asina noktunata lairamba mibu kafalei pukning wakhal wadunata laihali hariba habit asi kutakta thadokpa mathau tai migu changdamnabuna karigumba ama fangbagi harauba nungaiba manghale khudam oina hairabada kanagumba amana yamna kanna honaduna Honda Activa leire adubu magi mamanavana BMW car leibaduga changdamnarure adu iragadi maki wakhal warani Honda Activa leirubagi nungaiba adu BMW leiba ngamdabagi awabada oina onthokre changdamnabuna isada pukning changbagi mahutta atopada oina pukning changhalli compare tobuna result khaktang uhali effort ude made naire he adu leigre ada leigre madu leinava wana honorakpa adudi ude adomna compare toba pamlabadi nasaga oina tobiu aduna adom hena fagat hangani atoppaga compare toba lepiu hotnaba lepiganu khangba kanbiu ngaibiu adomgisu matam soidana lakani mathangi fattaba habit number 3 blaming others adomna fail oibagi karigumba ama mangbagi nupi or nupa kainabagi ama hekte oiba yai madugidamak atopada maral sibiganu mana maram oiraga ai fail oribani madu thulamdrabadi ai mai paklamgadabani asumna haibiganu aikhoigi khwaidagi soiribasi aidi sulan lande khanbisini khudam oina lambida gari ani thengainaba matamda driver ani du kumtharaga marai yetnai nangna soibani masagi asoiba adu yazade atopabu blame togunu adomgi punsigi responsibility matam punamakta adomna 100% lobiu adomna atopabu blame torabadi adomgi pukning atopada oina changle nasada changdra habasi kaubiganu fattaba habit number 4 getting up left ngasidi kumbhakarnagi DNA aikhoida loina changlabagum tauri pung tareta nipanda thengna hagutpagi hainavi lady ningsingbiu numitna adombu hogdoklikhei adom maisung pakloi mai pakke hairabadi adomna numitpu nungtigi hogdokpiu nganna hagutkedi khanki pung marida alarm thami alarm khongli mutlaga amuk tumi
ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯣꯡ ꯈꯥꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯍꯧꯒꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯦꯂꯥꯔꯝ ꯗꯤꯚꯥꯏꯁ ꯑꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯗꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯅꯨꯃꯤꯠꯄꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯦꯕꯤꯠ ꯅꯝꯕꯔ 5, started but not complete. ꯍꯣꯏ, ꯍꯧꯕ ꯆꯪꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯆꯪꯏ꯫ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯍꯧꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ, ꯔꯤꯖꯜꯇꯤ ꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯃꯝ ꯐꯪꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯇꯣꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯖꯤꯝ ꯁꯥꯟꯅꯩ, ꯅꯨꯃꯤꯠ 30ꯅꯤꯗ ꯔꯤꯖꯜꯠ ꯎꯗꯦꯅ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯛꯀꯅꯨ, ꯂꯦꯞꯀꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯔꯤꯖꯜꯠ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯔꯤꯖꯜꯠ ꯎꯗꯦꯅ ꯇꯣꯛꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯇꯥꯖ ꯃꯍꯜ ꯆꯍꯤ 22 ꯆꯪꯅ ꯁꯥꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯦꯕꯤꯠ 5 ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯐꯕ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫